Chi'n fawr be, dwi'n ffindio fi'n mewn sefyllfaoedd od, a mae hon yr odia heddiw'n sicr. Dwi wedi cyrraedd stondin y fyddin, a dwi'n uchel fyny, ond lwcus mae gennau gwmni edrych ar yn ôl i. Cyrnol Sean Walker, ti'n o lew? O, diolch, ie. Tythe? Wyt ti'n teimlo'n iawn? Dwi wedi bod yn well, ynddo. Dwi'n gweithio bod y clips ma'n dal. Ma' nhw on. Wyt ti'n sylweddoli bod rhaid y gweilod, mae yna bus. Ti'n mynd lawr fan hyn, mewn i'r bus, a off mewn i basic training. Basic training honna fo, ond i ddim yn sylweddoli hynna. A chi'n fawr be, mae yna giwio, ti'n sôn am ciwiau i fynd ar fys. Mae yna lot o bobl ma'n does? Ie, ni wedi bod yn poblogaidd iawn, ie. A mae tywydd wedi bod yn gwych y blwyddyn yn y sioe, so dwi ddim yn rhy cymolog, dwi ddim yn rhy haelog, so mae bobl yn dod mewn, mae'n moyn gweld beth sy'n mynd ymlaen, a siarad i bobl ag ati, wedi bod yn gwych. Llwyth o beriannau, cŵl a bethau a stondinau ar plant, a'r bobl ifanc wrth i bod yma hefyd. Yn bennod, maen nhw'n gofyn cwestiynau a beth allwn nhw'n neud ag ati, so mae'n wythnos gwych, A beth dwi'n sylweddoli hefyd, lot o Gymraeg i'w glywed yma, ac o'n i'n deall bod chi'n cwrdd yn eitha reoledd i ymarfer y Gymraeg, hyd yn oed pan dych chi ffwr? So ti o pob 6 wythnos, ni'n cael clonc amser cinio, so coffi a clonc, ond dyw ddim amser coffi, mae amser cinio. A mae yna bobl yn deilio mewn trwy Prydain i gyd, ond hefyd mas, mae wedi cael rhywun mas yn Greece, rhywun arall mas yn Saudi, a rhywun yn Romania yn diwedda. So, pe bynnag mae Cymru yn ymddiffyn yn gweithio, maen nhw'n trio deilio mewn, Gorau Cymraeg oedd ei gartre, ynddo? Odi. Mae'ch Cymraeg chi'n berffaith yn barod beth bynnag. Dych chi'n angen ymarfer, jyst dal i siarad, ynddo? Wy'n trio practise, a fi, syniad fi oedd i dod i fan hyn heddiw, achos nes i sesiwn siarad mis yn ôl, a nes i sôn am dod i'r Llannewydd a dod o'i sioe. So, mae'r crw nhw wedi troi lan heddiw, so mae'n gwych cwrdd â nhw a siarad fyw ag nhw yn y lle dros trwy Teams ag ydy, Mae'n iachach yn dydio. Odi. A mae'r Zipwire ma'n rhywbeth newydd i'r stondin hefyd? Mae Zipwire yn bwysig yn ei, achos maen nhw wedi arwyddo lan i'r Armed Forces Covenant, so maen nhw'n cefnogi bobl sydd dal i bod yn syrfo neu rhywbeth sydd wedi syrfo, a mae'n cryn dipyn o bobl sy'n gweithio i Zipwire, maen nhw wedi bod yn cyn bod yn y fyddin neu yn yr Air Force neu yn y Navy. So mae'n gwych cael nhw'n fan hyn yn cefnogi ni a helpu ni mas, so Reit, sôn am hynny, dwi'n sylwi mae'r grisiau yma arwydd one way yn nhw. Wi'n cael mynd nôl lawr, ond ti ddim, ti'n mynd lawr y weir. Reit, diolch am y sgwrs, Sean. Pob lwc efo bob beth sy'n digwydd yma. A welwch chi'n Purbright ar ôl basic training. Reit, Carwyn, diolch, Sean. Carwyn? Da ni'n barod i fynd. Da ni'n barod i fynd, dwi'n meddwl. Ydyn ni'n barod i fynd? Na, dwi'n meddwl. Reit, te. Da chi ddod trwy'r gat o'n un? Rhaid bod mwyn ti dal arna fi. Joiwch y siwrna lawr nôl y grisiau, Sean. Naf. Reit, te. Mae hwn yn mynd ar y linell. Ti'n deall bod fi ddim yn licio uchder? Da ni'n iawn. Cewch yn dyrgyd, ydych chi'n iawn. O, mama. Dwi wedi gweithio mam bach, ddigon o weithiau heddiw yn barod. So fe nhw'n i alw'r beis i just codi'r linell i fyny. Mae'n edrych yn llac braidd i fi. Ar y funud yndi. Wedi eich poeni. Lle dwi fod i gydiad? So ar y ffordd lawr. Hanno ti? Na, dwi'n mynd dod. O, reit. So, 2 ar y strap di. Oce. A wedyn hanner ffordd lawr, os da chi'n teimlo'n cyffyrddus ac yn digon hyderus, chi'n fynd. Gollwng. Dwi'n mynd gweld fi'n gollwng, Carwyn, ond gwni weld. Rwy fod yn rhaid y pwysau ar yn hun gynta. Jyst yn hael linell yma. Mae'r gollwng cynta na, pan mwyn i'n parasiwtio stalwm, ond i'r un peth. O, na welliant. Mae'n gwmffon ei their ar hwn, sy'n iawn i chi afel hwnna hefyd. Oce. Atgoffa fi o'r ceffil, dwi'n o blaen. Da ni'n barod i fynd? Da ni'n barod i fynd. Oce, da ni wedi cael y dawd i fyny gan y gwylod. Wela i chi ochr arall. Just gadael yng nghoesau fynd, ie. A wedyn, coesau fyny'r holl ffordd lawr. Ti'n siŵr? Barod, oce. Reit, dwi'n mynd. Mae hwn yn mynd i binsio. O, mama. Reit, ma ni. Da ni'n mynd. Dwi'n weithio bod o'n mynd i stopio. Ian! Reit, dwi'n mynd o fyny, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn.